1945 August thla niruk zinglei ah khan US ralkap nih Japan ram i khuapi pakhat a simi Hiroshima timi khua ah atomic bomb an rak thlak i cu atomic bomb cu a min ah Little Boy tiah an rak auhmi a si. Vawleicung tuanbia ah minung kahnak ah a voikhatnak hmanmi nuclear bomb a rak si ti a si. Cu lio cu vawlei ralpi a voihnihnak a thawh lio ah khan a si. Warning zong pek cia lo bakin an rak kah hna hi a si. An rak thlak le cangka in minung thong 80 leng an rak thi colh i mengkhat chung i a ummi inn le lo building vialte hi an rak rawk dih. Cu a thimi thong 80 hna lak i 50% cu a kangh in an rak kang i a dang 50% cu radiation timi a ceunak nih a chuahpimi puizan in an rak thi hna. Cu bomb puah hnu khan cancer zawtnak le nu hna nih nau an pawi tikah tlamtlin lonak ti bantuk hi chan tampi tiang an rak tuar chap rih. Cu atomic bomb thlaknak ah cun US ralkap nih B-28 vanlawng an rak hman i pe thong 30 le thongkhat a sannak in an rak thlak i vawlei in pe thongkhat le zakua a sannak ah a rak puak. Hi bomb hi a sau lei ah pe hra a sau i pawng thongkua le zasarih a ritmi a si. Kha atomic bomb chungah khan nuclear material uranium hi pawng za le pawng 40 le pawng khat a rak i tel ti a si. Cu an thlak in nithum a rauh hnu ahcun atomic bomb ṭhiamṭhiam cu Nagasaki ah an rak thlak ṭhan i minung thong 70 le thong li direct in an rak thi ṭhan. Hmunhnih ah an rak thlakmi bomb nih cun an dihlak ah minung tingkhat le thong 30 le thong nga hrawng a rak thah hna ti a si. Kha ri thawk khan minung cungah nuclear bomb hi zeitik hmanh ah hman a si bal ti lo. US ralkap nih atomic bomb tiangtiang an rak thlak hnanak a ruang bik cu hitihin a si. Kha lio kha kan chim cang bantukin a voihnihnak vawlei ralpi a rak thawh lio a si. Raltuknak a rak fak ngaingai. Anmah le a line cio he an rak ṭangṭi hna i he tiah ral an rak tu hna. US le UK le Europe ram tam deuh cu hmunkhat ah an rak ṭangṭi hna i khatlei ah Germany, Italy le Japan ti bantuk pawl kha hmunkhat ah an rak ṭangṭi ve hna. Cu lio ah cun Japan nih Southwest Pacific lei ah a ummi US ralkap pawl cu kahhram a rak thawk hna i Japan nih US sipuazi tuahnak hrawh an rak duh caah US tinbaw dinhnak hmun biapi a simi Pearl Harbor cu bom in ruahlo piin an rak thlak hnawh hna ti a si. Cu surprise attack nih cun US a thin a rak hunter ngaingai ti a si. Cu tlawmpal ah cun 1945 kum ah khan Italy nih a sung a rak khan. Cu lio ah cun US alliance pawl nih Germany capital cu an rak doh ve hna i sungh ding an rak si cang caah Hitler cu amah le amah a rak i that. Cu hnu tlawmpal ah May thla ah Germany nih a sung a rak khan ve. Asinain Japan cu a lung a rak hak i a sungkhan a rak duh hlei lo caah US ralkap nih atomic bomb an rak thlak hnawh hna nak hi a si. Atomic bomb an rak thlak hnu in niruk hnu ah Japan nih a sung a rak khan colh ve. Cuticun vawleipi ral a voihnihnak cu a rak dih dong colh ve. Tuni rak kan lengtu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.